Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Parangeho kamuma natama di Tuhani, marguru tusadok lomo ni rohana, mar parbuehon parbue, mar hite-hite saluhut ulaon nadenggan. Oloy hamuma Jehovah, mar hite-hite las niroha, jalarobe mahamu tujolona, mar hite-hite olop-olop, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, para siroha jalana bonar. Mauliate hudok kami, ala dipabisar ho tuhami barita nauli, namadongani rohanami. Ay alani ido ubahe hutadahami ho dohot lomoni roham. Di pangido rohanami, naing mangulahon lomoni rohap kami, saliling dingulu namion. Jalaneng martua kami bahenommu. Say parbadiay marohanami, mar hite-hite todim. Jala parguguy mahami, mangorom hisap-hisap, dohot manggotapon roha portibion. Say palas marohanami, manguluy ho alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hurian itu hatta, tangi hokamuma pati ni debata, ima siar Roma 12 ayat 2 songonom madidok. Jala unang gabe sarobak kamu dohot portibion, alai gabe ibaruma hamu, dung muba pikiran muna. Asa tahu hamu manibangi lomo ni rohani debata, ima nauli, na hinalasonna dohot nasud denggan. Olat nido sahatna atong rak mangidogogo mahita diadopan ni debata laho mangulahon naho bartu patik naing. Ale Tuhan debata say parguguy mahami mangulahon naho bartu patik mi. Amen. Di
Tatopotima dosata diadopan di debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo naso hatudosan, para siroha na sumurung, ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Kami halak pardosa na dangolon, ro tujolo ni habangsa habadiaumi, manopoti jala manganggukod dosa nami. Masay jut huarsaki hami ho, marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pabahenan nami naroai. Daku haholongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todinami, dohot nasa gugunami, nang dungan nami pe, dang dosod diri nami hubay kami. Di baheni, tamado rimasommu, jala uhumammu hami, tuhamatean saliling nililing nai. Alai na mapurus mahami nuaing tu asini roham nagudangi. Mangido siyan na sa rohanami, hasesaan ni dosa nami sa luhut na. Sayuru pimahami paubahor rohanami i ali Tuhan Yesus Kristus. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Anak haholongan ni roham. Si Pangulo kami dohot ala ni goarmu nabadiay. Ali Tuhan, saya si maroham di hami halak nadangolon. Amen. Tabigima hata baga-baga, taringot tu hasesaan ni dosa. Humokop hita, gabi dosa do ibana, naso tumadda dosa di bahet debata. Asa gabi hatigoran ni debata hita, marhite-hite ibana. Hasangapo ma di debata na digijang. Amen.
Hurian itu hatane di bata nagabe turpuk epistel di mingguta sadarion, imana tersurat siap pesalme 34, mamuka maisian ayat sada sahat rodi ayat walu. Tajahama marsikat sorin. Ede puji-pujian ni si David. Ede sia si David. Uju nalalayan ibana di palua di joloni raja Abimelek. Na palahohon ibana gabe muli ibana. Jehovah do dipertanggulkan rohaku. Begio diaka nadangol mai jadi lasma rohana sida. Hulului do Jehovah jadi dia lusiau. Jala dipalua au sian aka hagogotaku sudena. Jauh-jauh do nadangolon, gabe ditangiho Jehovah, jala dipalua do ibana sian hagogotanna sasudena. Olat nido sahatna, martua do natumangihon hata ni debata, jala naopiopsa. Amin.
Hurian itu hatta tahatidakom maha porsiao tai songon na hinadidakon ni dongata saha porsiao di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan na tumopalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabea siya todi perbadia adorang so habubuhan. Ido tu hatta na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matetarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanuatoru dung ditanom na mulak mangolu di ari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibaima pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di todi parbadia jala adok sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot di hasesaan ni dosa dohot di hatai na madok mula mangulu sogot daging ni halak nang mate dohot di hangoluan na sorasuda amen.
Selamat hari Minggu ma dihita saluhut na amanginang. Selamat hari Minggu. Horas. Hujau kami sialanggatan ni huriaton, titing namasa di mingguta mulai sadarion, sahat tu tanggal 17 Agustus 2024. Minggu pasapuluhon dung Trinitatis tanggal 11 Agustus 2024. Topik ni jamita. Ngolu nai baru di bagasan Kristus. Titing parjolo. Goar ni minggu. Ia goar ni minggu ta sadarion. Ima minggu pasapuluh sadahon dung Trinitatis. Namar lapatan hasitolu sadaon ni debata. Titing paduahon. Padidion nabadia. Sadarion minggu tanggal 11 Agustus 2024 pukul 7.30 WIB saut do di patupa huriata padidion nabadia tu dua hala iana kota boru sian dua keluarga ruas ni huriata iman sada Alika Josephine Margaret Hutapea, boru ni amata, Alex Fernando Hutapea, tubu ni inata, Magdalena, boru Sibarani, Sian Banjar, Tanah Kusir Selatan. Nomor NPJ, Sian Tanah Kusir Selatan, nomor NPJ 457. Nomor 2, Margaret Perilita Evelyn Marpaung, boru niamata Harlem Marpaung Nahinan. Tubuh ni inata SP Delfrita boru Huta Julu Sian Banjar Ciputat sekitarnya. Nomor NPJ Sapulsada Siatolu. Titing patoluhon namar bagas. Titing parjolo. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma Erik Fernando Hasudungan Pasaribu, anak ni amata Robert Hamilton Pasaribu, tubuh ni inata Holdia Borusi Dabutar, maringanan di Geria Indah Serpong, Blok K 20, nomor 10, Gunung Sindur, Cibinong, Kabupaten Bogor. Ruas ni HKBP, Resort Kebayoran Lama, Dohot Oroana, Priska boru Huta Barat, boru ni amata Panangian Huta Barat, tubuh ni inata Nursi boru Manulang, maringanan di Jalan Cendrawasih, Blok A, Sada Tolualu, Kunciran Tangerang, ruas ni HKBP Ciledug Tangerang. Pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 31 Agustus 2024 di Gereja HKBP Resort Kebayoran Lama Jakarta Selatan. Sai di pasu-pasu tuhatama ruasta nanaing majalo pamasuon parbagasoni. Titing paupaton tanda holong sadarion Minggu tanggal 11 Agustus 2024 pukul 7.30 pukul 10.30, dohot pukul 10.07 WIB. Papungu pelean dohita songon tanda holong tatu pelayanan ni amang situa repain pakpahan nahinan. Na melayani di Banjar Bintaro Kodam Depsos. Mardo mutusi tapasahat mata daholong ta marhite-hite amplop khusus. Ima namar warna nabotar. Nanaing si pasahatota tu keluarga di hari Minggu tanggal 25 Agustus 2024 di kebaktian pukul 7.30 WIB. Titing palimahon, ruas parguru manang status penggembalaan. Mulai sadarion Minggu tanggal 11 Agustus 2024 nunga di jalo be gabe ruas ni huriata songon ruas dalam status penggembalaan manang ruas parguru. Ima keluarga Yoasina
Dewi Lestari Borus Mangunsong, rap dohot 2 halak iana konasida boru namargoar. Maria Febrianti Arta Huler dohot Esperanza Permata Arta Huler. Maringanan di Jalan Perjuangan 1 nomor 4I RT 004 RW 011 Blok Singkuk Meruyung Limo Kota Depok. Nasida Rosian Gereja Katolik. Titing paonopon parmingguon gabungan Yanak Kota Sikola Minggu di hari Minggu tanggal 10 Agustus 2024 pukul 10 sadawi patupau ni huriata do parmingguon gabungan Sikola Minggu maringanan di Aula Sopo Praja lantai 2 ni uluhon ni Amang Pendeta Surya BM Lumbantoruan STH liturgi situa IRC Panjaitan, petugas guru-guru sekolah minggu. Titing papituhon, maka tidakon haporsiaon, di hari Minggu tanggal 25 Agustus 2024 pukul sia 30 WIB. Patupau ni huriata do, maka tidakon haporsiaon, tuaka iana kota par guru malua, godangna 30 halak. 12 halak bawah, dohot 10 halak boru. Naung jolo marsia jarsian psidi periode tahun ajaran 2023-2024. Dung sidung acara lepas sidi, dilanjutkan matu acara sakramen ulaon nabadia. Tu akka yana kota naung malua rap dohot natoras nasida. Taboan ma ditangyang ta asa denggan mardalan sude ulauni. Titing pawaluhon bajar na posobulung. Di tiap minggu tanggal 10 sada, tanggal 10 lalu, tanggal 25 Agustus, dohot tanggal sada September 2024 di patupa aka yana kota na posobulung do bajar di jolo ni gerejata. Lao mangalului dana nanaing pakeon nasida tu acara retreat na Posobulung di tanggal 6 September 2024. Panuhoran si panganon di Bajar Boydo dipesan pre-order melalui Esther Hutagaol di nomor handphone 08 sada 2 sada 555 08 ditransfer tu nomor rekening BCA atas nama Febrianti Wahyuningsi Boru Simanjuntak. Aka menu na di parade ima berupa ayam gota, ikan arsik, lontong Medan, lapet boras isi gula merah, ketupat, dimsum, dohot minuman es jeruk, kelapa. Catatan di tiap minggu Boydo menu berubah di acara Bajari. Titing Pasiahon, ibadah Triwulan Lansia Distrik Walu DKI Jakarta. Seksi Lansia Nihuriata HKBP Kebayoran Lama, patupahon ibadah Triwulan. Seksi Lansia CHKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Nah di patupa di hari Jumat tanggal 16 Agustus 2024. Maringanan di HKBP Taman Mini. Undangan nunga dipasahat tu pengurus punguan lansia melalui Ketua Dewan Diakonia. Tabuan ma ditangyang ta asa denggan mardalan ulaoni. Titing pasapuluhon pemberian reward parsiajar dohot mahasiswa berprestasi. Seksi pendidikan Dewan Diakonia membuka kesempatan tuaka anak kota sekolah anak kota sekolah na berprestasi mulai sian SD, SMP, SMA, manang SMK. Dohot nilai rapot rata-rata 90. Jala tu mahasiswa dohot IPK 3,5. Jalan naringgas mar minggu. Pinangido tu aka anak kota parsiajar dohot mahasiswa
asa dipasahat fotokopi nilai rapot transkrip nilai tu guru kelas masing-masing. Terakhir di Minggu Sadarion tanggal 11 Agustus 2024. Sahalinai terakhir di bagasan mingguon tanggal 11 Agustus 2024. Khusus iana kota Sikola Minggu di pasahat matu amang Ronald butar-butar nomor handphone 0853 6844 sia 852. Titing pasapulsadahon kegiatan Pekan Imunisasi Nasional. Hombartu Pekan Imunisasi Nasional Puskesmas HKBP Kebayoran Lama bekerja sama dohot Dewan Diakonia Seksi Kesehatan patupahon imunisasi polio di hari Minggu tanggal 11 Agustus 2024 dosis pertama. Sadarion amang inang tanggal 11 Agustus 2024 untuk dosis yang pertama. Jala dosis paduahon tanggal 25 Agustus 2025 dosis paduahon. Mulai pukul sia 30 pukul sia 1.10 WIB. Maringanan di Sopo Praja. Pelaksanaan imunisasi di patu-patu dak danak nama rumur 0 bulan 1 pitu tahun lobi 10 bulan 20 sia hari. Peserta diwajibkan maboan kartu identitas anak manangkia, fotokopi kartu keluarga, dohot kartu ping. Titing pasapuluduahon upacara bendera HUT Kemerdekaan Republik Indonesia. Hombar tu hari ulang tahun ni Negarata Republik Indonesia papitu pulusia taoton di hari Sabtu tanggal 17 Agustus 2024 di Patupa Huriata do upacara penaikan bendera maringanan di halaman ni gerejata mulai pukul 8 WIB. Sebagai pelaksana upacara bendera ima punguan lansia. Pinangidoma turuas ni Huriata na berkesempatan boi hadir asaro mangihuton upacara penaikan benderai. Jadi kalau upacara itu bukan hanya untuk lansia, untuk semua kita ruas HKBP Kebayoran Lama. Dress code manang pakaian tu bawa manang ama memakai kemeja na botar, celana na golap manang na birong, dasi na merah dohot peci, molo tu inata manang boru-boru, atasanna warna merah, bawahanna warna na botar. Jala laos taingot ma amanginang di patupa lansiado gladi resik tanggal 15 hari Kamis amanginang tanggal 15 hari Kamis 2024 pukul 8 WIB jam 8 gladi resik di patupa do di lapangan ni gerejata na di Joloni Sopo. Asa taingo ma amanginang akaise terkhusus lansia ala setiap tahun lansia do tuan rumah untuk upacara bendera. Songoniman na buih pasatami untuk upacara bendera HUT Kemerdekaan Republik Indonesia. Titing pasapuluh toluhon perayaan ulang tahun pa-50 siahon gerejata HKBP Resort Kebayoran Lama tanggal 10 Agustus 1924 tanggal 10 Agustus 2024 di hari Minggu naro tanggal 10 Agustus 2024 pukul 7 WIB patu paon ni Huriata do perayaan ulang tahun ni gerejata pa-50 siahon parmingguon manogot masuk pukul 7
pukul pitu amanginang dang pitu 30 tapa hatop 1,5 jam. Masuk manogot pukul pitu wib parmingguan arian gabe mudur 1,5 jam ima masuk pukul 10 sada wib. Parmingguan botari tetap pukul 17 wib. Hotdo mardalan songon nasomal. Songon ima amanginang titing nau jauh kami sialanggatan huriat tahun namar laku mulai sadarion 1 tanggal 10 pitu Agustus 2024. Naso jauh kami sialanggatan huriat tahun boy mata pehutihut di warta nau ngadong itangat tabe dohot di barcode manang di uya Banjar naung dikirim ni situat tabe. Tuhan nama masu-masu kita saluhutna Horas. Horas, Amang dan Inang, jemaat yang terkasih. Pertama kami mengucapkan terima kasih kepada Amang Pendeta Resort, dalam hal ini Amang Weslin dari Munte, untuk kesempatan yang diberikan kepada kami, Panitia Oikumene Inklusif tahun 2024. Jadi tadi sudah disebutkan, diinformasikan dengan secara detail dan jelas oleh warta jemaat. Kami akan melengkapinya, karena kami akan bekerjasama dalam 2 kegiatan gereja. Yang pertama, pada tanggal 17 Agustus 2024, kami bekerjasama dengan Punguan Lansia dan melengkapi juga, yaitu kegiatan upacara bendera yang sudah berjalan selama ini. Itu akan kami serahkan sepenuhnya kegiatan tersebut kepada Punguan Lansia. Hanya setelah upacara bendera tersebut, kami akan melakukan kegiatan seperti senam pagi bersama. Nanti akan dipimpin oleh Inang Nyonya Aritonang Boru Tampu Bolon. Selanjutnya, sebagaimana kita ketahui ada beberapa kegiatan pertandingan yang sudah berjalan dan kemarin sore sudah selesai. Sudah ada juara-juaranya dari masing-masing Banjar. Untuk itu tanggal 17 nanti kita juga akan menyerahkan hadiah-hadiah tersebut pada kesempatan tersebut. Selanjutnya, acara yang terakhir justru nanti akan ada kegiatan sebagai ucapan syukur dari ulang tahun gereja yang ke-59 dan juga ucapan syukur HUT kemerdekaan kita. Maka kami Panitia Oikumene Inklusif menyediakan makan bersama. Tadi Naposo memberikan informasi mengenai menunya. Kami juga akan memberikan informasi mengenai menu yang akan kami sediakan tersebut. Jadi ada seperti biasa di pesta-pesta adat Batak, kami akan menyediakan makanan dengan menu ya, saksang atau mungkin ikan tombur atau arsik, lapet dan lain-lain lah, kopi dan teh. Jadi kami juga dengan ini mengundang kepada seluruh jemaat untuk hadir dalam upacara tersebut, menyemarakan HUT kemerdekaan kita dan juga mendukung kegiatan dari lansia sekaligus merayakan acara ulang tahun gereja kita yang ke-59 tersebut dengan makan bersama. Akan bertempat di Sopo Praja, ya, di lantai 2. Selanjutnya untuk tanggal 18, kita ketahui bahwa tanggal 18 nanti akan ada perayaan ulang tahun gereja kita. Akan ada acara tiup lilin dan juga potong kue. Sekaligus dari diakon tadi sudah disampaikan, pemberian reward kepada mahasiswa maupun pelajar yang berprestasi. Kemudian kami, nanti tanggal 18 tersebut juga akan ada pemberian ulos kepada jemaat yang sudah genap berusia 70 tahun pada tanggal 18 Agustus tersebut. Dan terakhir kami mengharapkan kepada seluruh jemaat, karena nanti pada tanggal 18 tersebut, semua musik akan diiringi dengan tagading dan juga seruling. Jadi kami berharap agar semua jemaat dapat memakai pakaian dengan yang bernuansa
adat Batak kita. Jadi demikian bisa kami sampaikan kepada Amang dan Inang. Terima kasih. Horas. Urian itu hatta tabegema kor saroha.
damai ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mengeramoti ate-ate dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas mita manginang. Songoninang ruas ni huriata na mendohoti acara ibadah Minggu Mandogoton secara live streaming. Sadario di patupa live streaming. Horas mana kedongan na mengikuton ibadah secara streaming di DP Hitam Maringanan. Sonari tajaloma hatan di bata. Ima barita naudi di minggu Tamanogoton, minggu pasa puluh sadahon dung Trinitatis. Ima sian surat Efesus bindu 4 ayat 25 saat rodi ayat 32. Efesus 4 ayat 25 sahat rodi ayat 32. Hujah madi hita tapayuti madi bagasan rohat tabe. Di bahini boloko kamuma gabusi hatau kamuma nasitong ganup tudonganna. Ai ruas do hita sama hita. Ia tarima samu unang mamerdosa. Unang masanga mate mataniari somitop rimas muna. Unang pasiat hamus sibolisi. Nang manakui, unang bemanako, mula-mulaon may bana. Tangan naima sumarihon nguluna, asa adong lehonon na tunakurangan. Unang maruar hata nabusuk sian pamangan muna. Naing manadenggan, natao padenggaton na kumurang, asa dapotan uli nau bigisa. Jala unang maarsai hamu ton di perbadian ni debata. Naung disahapon tuhamu tu ari haluani. Dau masian hamu nasari tinggi roha. Dohot muruk, dohot rimas. Nang hata songgak-songgak, dohot hisak-hisak. Songoni nasa hajahaton. Alai gabi nabasar mahamu sama hamu. Aka para siroha masih sesandu sama hamu. Songon panesa ni debata di dosa muna di bagasan Kristus. Ima sahat ni turpuk. Hurian itu hata topik minggu jamita dihita sadarion didok ngolu nai baru di bagasan Kristus. Hidup baru dalam kasih Kristus. Hidup baru dalam kasih Kristus. Mulai taringoti ngolu nai baru tentang hidup baru. Sasitongna dangna pola hal nai baruon. Ngasomal tabigi ngapiam. Kita sering mendengar istilah tentang hidup baru. Dalam istilah yang lain juga dikatakan hidup baru, disebut juga dengan lahir baru, manusia baru. Ngolune baru, hidup baru, jolmane baru. Nah, yang menjadi sebuah pertanyaan, menjadi perenungan bagi kita. Molo didok, ngolu naik baru, hidup baru. Hira-hira ahado lapatanna definisina. Apa sih artinya orang yang hidup baru itu? Ahado artina lapatanna jolma naung mangulu, marngulu baru. Secara sederhana, melosian topik ni minggu didok, halak nam takas namarngulu baru ima, halak naung di bagasan Kristus. Orang yang telah hidup baru adalah orang yang hidup dalam kasih Kristus. Jadi unang ragu kita menginang, molidok tu kita adhe naung hidup baru doho, lahir baru, nang gabe manusia baru doho. Jawabnya biar benar. Setiap orang yang hidup dalam kasih Kristus, yang percaya kepada Kristus, yang melakukan perintah Kristus, maka dia adalah orang-orang yang telah hidup baru. Sudah kita menginang, naung
hidup baru, ngolune baru. Secara dogmatis di dok, ahado hataridan, ahado dasorna ukuran jolma naung hidup baru. Hidup baru dalam pemahaman teologis dikatakan setiap orang yang percaya dan yang telah dibaptis, maka dia menjadi hidup baru, lahir baru, dan menjadi manusia baru. Kebetulan sadarion di Magodogoton di Patua Bahureta ima Pandidion Nabadia. Aleon judulnya Pandidion Nabadia Tuakana Magudang. Baptisan kudus dewasa. Ala Jolo Marsia Resida anak tahun agak mungkin ya ketinggalan kereta mate. Biasanya kereta pagi on gabi kereta siang. Tolema asal masahat ya. Jadi sadarion di Patua Bahureta baptisan kudus dewasa. Pandidion Nabadia Namagodang. Nah, setiap orang yang percaya manangisi na porsia dohot dididi dapotan haluan, dapotan hanguluan. Setiap orang yang percaya dan telah dibaptis, maka dia menjadi manusia baru. Dia mengalami hidup baru dan dia ya dikatakan dalam bahasa Batak tadi ngolune baru ya, manusia yang baru, lahir baru. Karena itu kepada anak kami berdua yang akan menerima baptisan kudus, ingatlah ketika kalian menerima sakramen baptisan kudus ini, meskipun ini sakramen baptisan kudus dewasa bagi kalian, kalian adalah orang-orang yang percaya dan yang menerima baptisan kudus itu. Dan setiap orang yang percaya menerima baptisan kudus itu, maka dia dikatakan telah lahir baru, manusia baru, hidup baru. Jadi itulah makna daripada baptisan kudus bagi orang percaya. Lapatan nama nginang, ulang songon bingung kita mulai sukun atehe. Apakah kamu sudah hidup baru? Apakah kamu sudah lahir baru? Apakah kamu sudah menjadi manusia baru? Alusna nunga. Ala nang porsia do hita Tuhan Yesus. Ala nang dididi hita di bagasan Yesus. Kita telah ditebus dari segala dosa. Nang dipaucat di bata hita, sian hagolapon Tuhan tiuron, sian hamatien Tuhan nguluan. Jadi kita adalah orang-orang yang telah hidup baru. Alai turupuk jami tahun, asabu taba bagas, ahado hataridani, halak naung, mangulune baru. Nah, apa tandanya? Apa parameternya? Apa ukurannya? Bahwa kita benar-benar sudah mengalami hidup baru itu. Ternyata tidak hanya sekedar percaya atau sekedar menerima sakramen baptisan kudus. Apa tandanya? Apa ukurannya? Bahwa seseorang itu benar-benar sungguh-sungguh telah mengalami hidup baru dalam hidupnya. Adang dosa depan ujis madok songonon. Tadau do hausian parbuena. Tak kebo to mulakna tuta dok ado tadado. Mulu ubus yang teh tadau teh. Sesuara nama tersongoni. Nah, setiap orang dikenal bukan hanya dari penampilan secara lahiriah, secara fisik, tetapi seseorang itu dikenal apakah dia benar-benar sungguh-sungguh telah mengalami hidup baru, seperti dikatakan oleh firman Tuhan, topik kita. Dia do hataridani, halak natutu situtu naung mangulu nai baru ibana. Apa tandanya? Apa ukurannya? Apa buktinya seseorang itu benar-benar sudah hidup baru? Yesus mengatakan setiap pohon dikenal dari buahnya. Buah do parbuina. Molisua pisada hau, alang godang arong borasna, tak taraboto-botoi. Hauna hau anggur, ale parbuina dangarong. Ya, setiap pohon dikenal dari buahnya. Alangnya manginang untuk melihat dakolang bangguji mamerdongan, tumakom mahita ya untuk melakukan introspeksi, melakukan koreksi diri dan mengenal diri kita. Sifat songonom ma dua dusi malolongon, godang adu kita memerendongan. Ada itu Yesus, ay boasa ma pola. Ya silbak-silbak di mata donganmu diberi kopuang.
Ale nasa tiang nasa gajah dang di Idaho. Ya, ini perlu. Firman Tuhan ini mengajak kita untuk merenungkan diri kita, untuk menjadi sebuah pengingat bagi kita. Jemolidok ahado hataridan babona tutudo hita na babonang tutusi tutudo au nang hidup baru. Aha maneku tapataridakon. Apa yang buah yang harus kita tunjukkan, yang harus kita nyatakan bahwa kita ini benar-benar sudah hidup baru di dalam Tuhan Yesus. Amanginang idonakin na itarengoti di bagasan trupuhon. Molo tapayuti trupu jamitaon. Paulus di surat Efesus Pidopaton tidak menjelaskan tentang konsep-konsep teologi yang sangat rumit, sangat dalam, sangat sulit, tidak. Di sini Paulus lebih banyak menjelaskan ajaran Kristen itu dengan contoh-contoh yang praktis, yang sederhana. Jadi ini adalah tuntunan etis Kristiani. Jadi Paulus tidak berteologi yang dalam, dia jelaskan secara gamblang, secara sederhana. Sasitongna menurut jaha hatorangan dari Apostol Paulus ison, ya tidak ada yang sulit. Kalau katanya apa yang sulit di sini? Untuk memahami, membaca, memahami apa yang dikatakan Paulus tentang manusia yang telah hidup baru itu, tidak ada yang sulit. Yang sulit adalah bagaimana kita melakukannya. Jadi surat Efesus ini tidak begitu ribet, simpel saja, sederhana saja. Murado honon, ale maul diulahon. Itu tugas kita. Anggona madok, majaha, mengatusi, manang majamitahon murado. Ale ta uji majo. Asa unang songon pacur, si patawi parjamita songon pacur. Tiodo aiki, saat do tuhuta. Ale go pacur na, limuton, gutu-gutu na. Banyak kotorannya di bambunya itu. Airnya tetap bagus. Ya, moloboy nang songon deh. Unang songon pasur. Hudok na kinamanginang, jangan dong maul dari patorang Apostol Pauluson. Tidak ada yang sulit untuk kita baca, untuk kita pahami, untuk kita mengerti. Yang sulit bagaimana kita melakukannya. Jala di son di patorang Apostol Paulus, taringo tu hataredani halak na mangulunay baru di bagasang gulunay, ima marhiti-hiti beberapa perintah dohot larangan. Jadi definisi ini halak na hidup baru di dok Apostol Pauluson arong dua kategorina. Nah dia bagaimana berbentuk berupa perintah, pareta. Jadi halak naung mangulunay baru naing ma songonon. Jadi bentuknya adalah kalimat perintah, imperatif, pareta. Menurut pareta adalah itu berarti harus dilakukan. Nah padua kon bentuknya ima marhite ora-ora, larangan. Molo larangan ikon sipasidi ngodo, molo pareta ikon diulahon. Jadi di sini patorang Apostol Paulus taring itu definisi manang hataridani halak nang tutu situti bana nang marngulay baru marhite dua kalimat. Jadi ada bagian yang pertama bentuknya bersifat perintah. Bersifat perintah. Ima pareta, jala pareta iko siulahonoton, neko sihanguluhonoton. Alana paduahon bentuknya adalah marumang ora-ora. Ora-ora lapatan larangan. Molodok larangan sipasidi ngudi. Jadi pembahasan sederhana menginang. Tabereng majo molo mardala kita di perempatan tadi adong traffic light lampu merah nih. Bamolo galak lampu na merah basoma hita. Jadi molo ngaji larang stop na ba stop ma unang idat dedi. Anong kay marmaran non kay susah jolma. Ba molo idok molo galak lampu na huniki ba siap-siap ma. Unang besay maranganangan nade. Unang maranganangan di dalan bahaya do. Ale molo ngagal lampu na rata-ratai na hijau ba mardalan ma. Jadi molo merah soma, molo hijau mardalan ma. Molo pareta lakukan. Tapi kalau larangan stop. Sipasidingod di, sipadode. Unang si ulahonoton. Alam dia bisa ngoni huwera ko to psikologis ni ajol mon. Mungkin merasa iba na sebagai orang yang paling apa? Ya, harus ngoni bakon di jolma. Nasa mangalo. Molo nga dapat merah, terobos. Habis nga dapat hijau, soy ba na maranganangan, na maruwa jolmon.
gawe susah jolma kan. Jadi perintah itu harus dilakukan, larangan itu harus dihindari. Meridok larangan jangan berarti jangan dilakukan. Alam meridok perintah itu berarti sesuatu yang harus dilakukan. Tapi yang memanginang nadi patorangan Apostol Paulus ahado hataridani halak namar ngulin baru di bagasan Kristusi. Nana perjolo di dok mana songonon. Om perintah dot ayat 25. Di bahini boloko kamu magabusi hatau kamu ma nasi tong ganup tudonganna ay ruas do hita sama hita. Jadi ayat 25 on marumang pareta. Boloko kamu ma gabusi hatau kamu ma nasi tong. Mulai dari sini dikatakan karena itu buanglah dusta dan berkatalah benar seorang kepada yang lain. Ayat 25 on nomor tuduh don tupatik pasiahon dedo patik pasiahon dan jadi unako olo maka tidakon hata nasututu maralahon dengan mujolma. Jangan mengucapkan saksi dusta terhadap sesama manusia. Dok jepek lapatan sama dok jangan bohong karena bohong itu dosa. Nggak ada yang benar itu. Yang namanya bohong itu dosa. Jangan ada istilah bohong untuk yang baik, bohong untuk ini dan itu tidak ada. Ya bohong tetap bohong, bohong itu dosa. Jadi kita harus menjadi orang yang jujur. Di sana dok boloko kamu mah gabusi. Jadi asa adong nagabe bahan renungan tuh hita. Unang maju tuh halak tuh hita don jami tahun. Tu parjamitai. Unak puas madok. Di dok songonon. Jikalau benar kita telah hidup baru dalam kasih Kristus, maka yang harus dilakukan pertama adalah buanglah segala dusta. Boloko kamu mah gabusi. Gabus. Amanginang. Tareng utu gabuson memang didok somalna piamna bakona. Alani setiap orang yang biasa bohong satu akan melahirkan kebohongan yang lain. Bohong kecil menjadi bohong besar. Alani didok Apostol Paulus napai ngoto hita. Songon akajol manang mangulne bari bagasan Kristusi takasma naingma tabolokon nasa gabus. Buanglah unang di pasoma-somal, unang gabe bako. Buanglah segala dusta. Amanginang tapasomal maon. Tapatuduhon ma, tapatariyahon ma. Pabuan natutudo au jolma na mangulun baru di bagasan Kristusi. Mula natutudo hita naung gabe jolma na baru di bagasan Kristus hal na parjolo na kota ulahon lima bolokoma nasa gabus. Janganlah kita biasakan dusta. Kebohongan yang satu akan melahirkan kebohongan yang lain. Bolonga bergaul sama tai saheli songoni terus non. Alim bolo jujur dari mana, maka dia akan tetap jujur selamanya. Jadi ini hal yang harus kita biasakan menjadi sebuah kebiasaan, menjadi sebuah karakter, habit. Boloko mana sagabus, nama tapa somal gabus. Ya pala masih gabus tadi. Aduh ada madok tole mak. Aduh istilahnya sate soto, bah horas nama ngototoi, horas nama totoan nama dia wah songoni. Tak songoni ajaran Kristen dah. Alang bola ajaran jolma bah songoni mak, bah horas mana nama ngototoi, bah horas nama totoan, bah sate masoto, bah mati nautoi. Terus ngaoto dia totoi musik, nabu hal jolmaon. Down. Jadi ikut apa somal menginang. Ini hal yang pertama yang harus kita lakukan untuk menyatakan, untuk membuktikan, mengukur apakah saya sudah benar-benar hidup baru dalam kasih Kristus. Mulai itu tuh hal yang perjolo diok itu Apostol Paulus bolok ke mana saya gabus. Si pata menginang gabuson tadok maju. Hapi opul gabi mata dosa dong si pata. Ngabuha, ulu, ngadi dia, ngau tewi, itu bina. So bino tapi mar putar-putar do, dakula mar putar-putar, mar pitor-pitor do si pata. Di jebu do mar putar-putar. Diho, ngamar dalan na.
Ale mardala do, di sini mardala terus di hari masahat. Angkot tong di jabuda. Jadi hal yang kecil lah manginang. Janganlah kita biasakan. Karena kebohongan atau dusta itu akan melahirkan kebohongan-kebohongan lain. Jadi kita harus menjadi orang yang jujur lah. Jes madok songonon, molo olo, dok ma ulo. Molo dang, dok madang. Olo olo, dada dada. Asing siani, nasi sibolis mai. Katakan sejujurnya. Katakan setengah. Ulang setuna. Katakan sejujurnya. Jangan ada dusta di antara kita. Janganlah. Kalau sayang bilang sayang, kalau benci bilang gini. Katakan sejujurnya. Tapaso malah manginang. Alana molosong kita kena tua-tua, mol tapaso mal dohita hidup dalam kebohongan, dalam dusta, kepura-puraan, topeng-topeng. Unang tarsongkot kita. Sehari kita margabus, 2 hari, 3 hari margabus anak kotai. Ujungnya masih gabus sama. Jadi hal yang pertama untuk menguji apakah benar saya sudah hidup baru dalam kasih Kristus. Yang pertama kita lakukan, buanglah segala dusta. Unang B, adong aka kebohongan. Imana parjolo. Nana padua kon, oma paratani apostol Paulus marhi turpuhon dok. Orang yang benar-benar hidup baru dalam Kristus ima halak naolo muruk aledang mardosa. Didok ngakini ayat 26, ia terima samu unang mamardosa. Unang masanga mate mataniari somit top rimas muna. Ahada lapatan yang manginang. Ayat 26 madok. Ay bohado itu. Songon ala Kristi kita, na porsia kita, bodoh kita marah, muruk, jadi dia muruk. Mungkin agak ragu-ragu ya. Ope, tong do ayat 25, jujur kita menginang. Songan ala Kristi kita, jadi do, boy do, muruk kita. Muruk na tuta itu akan akonta. Alai songo dia muruk na. Molidok, na jadi kita muruk, na boy kita muruk, boy. Alai bohado tarik itu murukon. Ini kita harus belajar. Kita boleh marah, tapi belajarlah dari Tuhan Yesus. Alani dok apostol Paulus nakin, ia terima samu unang mardosa. Jika kamu marah, janganlah kamu berdosa. Buhado bayuta muruk aledang mardosa. Itu persoalan na. Atong tisi te marsejar. Taguru homa Tuhan Yesus. Hiado muruk Tuhan Yesus dah. Ditikiroi man tu bagas coro di bereng mana ma. Songoni maribur jolma. Iripui mana jolma ona naing beribadah sudah. HP gudang 2/3 macam jolma sudah. Gabe liang padubuan menjadi sarang penyamun. Gudang jolma nagabe mangahut diri, membuat pengumuman tu dirinya masing-masing. Muruk lo Yesus, ala di bereng mana bagas joroi naung gabe rumar. Ya. Bait Allah itu telah dicemari oleh orang-orang yang mencari kepentingan, mencari keuntungan, mencari nama macam mai. Alani juga diburu-bari mana tong? Dibabalik ke mana doa kemejanya ke pertiga-tiga karena dipaloi mana sih bagas coroi? Di doa mana? Anak saya butuh hamu do, bagas pertanyaan do, bagas di damangon. Buasa benar muna gabe, ya menjadi liang padubuan, gabe sarang penyamun hamu di son. Amang inang, modusukun, hea do jes muruk, hea. 3 hari mana muruk, sehali. Unang gabe pagodaku muruk na, 10 muruk na, sehari burjuna daw. Sehari do muruk Yesus. Alanya manginang, sian Tuhan Yesus kita boleh marsiajar, bagaimana caranya supaya kita, jikalau kamu marah, janganlah kamu berdosa. Ini nakin di dok ayat 26, apabila kamu menjadi marah, janganlah kamu berbuat dosa. Jadi mau deh, apabila kamu marah, janganlah kamu berbuat dosa. Boy do muruk, alunang gabi mardosa, gabi matat dosa. Buhari carana, songo Tuhan Yesus sih. Muruk do ibana, alai maksud di mana di si asa di botona sida, salan sida. Asa di paubana sida, rohana sida. Jadi ada saat-saat Yesus harus tegas dan keras. Alana ngayo mana pigi-pigi hari dangi-tangihon, baujungna mungkin itu cara yang terakhir. Jadi muruk itu pilihan terakhir, bukan pilihan pertama. Nah, unang adong songon di kandongan pola batu-batu, roh marubat,
disuruh dapat tindakan operasi. Anak stres di mana? Ya kalau memang operasi itu tindakan terakhir lah. Stadium yang terakhir lah. Pilihan yang terakhir. Muruk pe Yesus karena itu pilihan terakhir. Na tua-tua pe na jadi dan boido melutung muruk na tua-tua na toras tua kana konna. Ala memang dang itangihon dang itirgi. Junga parjolo daba nunga dipaingot, dinasihati, dang itirgi. Baujungnya terpaksa mak dipasingot matong, ijo, diputar mak, serna diu. Tapi dalam arti supaya anak itu sadar dan dia mengerti dan dia mau berubah, bertobat. Jadi maksud Yesus pernah marah, tapi mengatakan jikalau kamu marah, janganlah kamu berdosa. Alanya abang nang, kalau kita marah tanpa kontrol, tanpa maksud, tanpa tujuan, itu yang dikatakan Paulus, janganlah jikalau kamu marah, janganlah kamu berdosa. Bodoh murutan muruk, ale unang gabe, maben dosa. Nah, alani do adung padol madok mengenai marah ini, dikatakan begini, kalau kita belajar dari cara Yesus, ala jolma di Yesus, dakolan di batai bana ala jolma mana, ya Yesus marah untuk tujuan yang baik, yang benar, untuk merubah sikap orang, untuk membuat orang sadar dan bertobat. Jadi marahlah, marahlah pada orang yang tepat, pada waktu yang tepat, pada tempat yang tepat, dengan cara yang tepat. Ini penting ini. Kita boleh marah, tapi marahlah pada orang yang tepat. Jadi molo adong dak danak murid-murid ibu guru na bolos unang naroi hona buruhan. Ayo kalian dihukum satu kelas. Kenapa bu? Karena teman kalian ada yang bolos. Aduh muna na bolos mah. Jadi marah pada orang yang tepat. Unang tabain gabe panobosan. Molo marsul kayak mata do inata, ba unang gabe dak tangis dah. Nyak. Ya masalah orang tua lah, selesaikanlah. Unang gabe satu sulu, satu botean. Berbeda mata do nanti nyak anakna. Marahlah pada orang yang tepat. Pada waktu yang tepat. Adong tikina. Pada tempat yang tepat. Mulutung muruk penata itu amatai. Saya mah dijabu. Julumangan majo. Sasonang rohana. Baru pedok. Ai nabuharo. Amani sok na. Itu. Boleh itu makatai. Ya pada tempat yang tepat. Unang. Ya kalau misalnya. Unang gabi hita paurus sangap ni. Paurus sangap ni ripeta. Kalaupun memang ada kesalahan, ada kekurangan, ya tidaklah harus mempermalukan di depan orang banyak. Unang tapaila jululuan. Itu artinya mencoreng arang di muka sendiri. Jadi boy do pasingoton, boy do nimurukan boy. Tapi pada tempat yang tepat, ada tempatnya. Dengan cara yang tepat juga. Cara yang tepat juga. Akan ada anak kopi, mulang tuduh ada anak macam-macam don. Ada yang nekon hatan alabok. Ada yang do nekon tegas-tegas, keras-keras, bermacam. Tapi kita harus pakai metode cara yang tepat. Alanya menginang, di dok dison, ia terima samu unang mamar dosa, unang sanga mitop mataniari. Apa artinya itu? Unang sanga mitop mataniari, somi budobe remas muna. Mau lutung muruk kita, unang paliling-liling, ya, di dok Yesus, ya cukuplah kesusahan sehari untuk sehari. Mulutung muruk pe, bambulut masedari, marsukut dambe. Nah burju-burju be. Nah artinya udang lilik kita, mulutung pe tarimas, mulutung pemimuruk, sotung gabe dirajai muruk kita. Sotung gabe dirajai natarimasi kita. Sotung gabe mata dosa kita. Ya jangan marah-marah lah, kalaupun ada yang kurang-kurang enak, tapi cukuplah. Nah kijok ison, unang ma sanga mate mataniari somitop rimas muna. Unang ado padohan niya kena na julu dah dakwat sunari. Dan mungkin yang satu son. Tole ma taida ma mardomu di tanah narara ma itu na. Wah di soni. Nah sodong be tidak ada maaf lagi. Hape Tuhani, bu hape salata, bu hape dosata. Tuhan itu maha pengasih, maha penyayang, maha pengampun. Tidak ada alasan bagi kita untuk tidak mengampuni kesalahan orang. Karena kita juga pernah berbuat salah.
Datu ngadong jual mana sohe marsalah. Tidak ada lah. Alam manginang muridok unang masanga mitop mataniari somitop unang masanga mate mataniari somitop rimas muna lapatan na ya kalau mari jangan lama-lama lah. Cukup sehari. Unang gebe sa gebe 2 hari, 2 bulan, 2 tahun, 1 na mate. Nah janganlah. Alanya abang inang. Molopola nang dirajai muruk kita nagay memata dosa. O mata bereng dison. Aka ahado parbu ini halak nagay dirajai rimas, dirajai muruk, gabe hosom. O may donakin. Di ayat 20 sia. Unang maruar hata na busuk siya pamangan muna. Naing manadinggan. Dungi do mana muse? Daw masya kamu nasariting niroha. Dohot muruk, dohot rimas. Nang hata songgak-songgak, dohot isak-isak. Ima pangotak ni, aka jolma, na gabe dirajai ni, gabe dirajai muruk manang rimas. Kita harus kontrol. Jangan sampai kita los kontrol. Alan jolma mulung sangat muruk deba, dang dibering bepinggol na. Baulu si patu songoni, lopus masudi, puas masudi hata. Suadong, peliharaan di jebuna. Hal sudah digoreng mana kan? Sudah peliharaan jebuna. Dang jual maju mana? Nasu tadi dia jual mana? Nah ini kalau kita terlalu dikuasai oleh rasa marah. Imam manginang bagian paduahon sianon nakin bahasa idok asa unang mulutung tarima sita, mulutung muruk kita nabu di ale unang pajujutu jala unang liling-liling namar sandingi pe songoni unang anon ngasai persoalan sadarion 10 tahun nari gabi tong taringot imuse najur songokon na buhadi 10 tahun nang saya lalu paham mai ya ini bagaimana kita dikatakan hidup baru adalah hidup dalam kasih Kristus. Orang yang hidup baru, hidup dalam kasih Kristus adalah orang yang mau mengampuni kesalahan sesamanya. Karena sadar bahwa dia juga tidak luput dari kesalahan. Iko mampu ditamanginang, ya, taring utu dan muruhon, taring utu holong ni Kristus itu dok. Ya, orang yang hidup baru dan hidup dalam kasih Kristus itu adalah orang yang mau mengampuni, yang mau memaafkan kesalahan sesamanya dan melupakannya. Oh, 2 hal yang menginang. Mengampuni, memaafkan dengan melupakan. Ai bodoh halak, ya dikatakan aku sudah mengampuni salahnya, tapi aku tidak bisa lupakan kesalahannya. Jadi mulanya itu memang orang yang telah hidup baru dalam kasih Kristus, maka dia adalah orang yang mampu tidak hanya memaafkan, tapi dia mampu untuk melupakan. Unang saya pengot-ingot. Muluang muruk sadarion masuk dupa homma, tole mak, nasing mak, buka lembar yang baru. Jadi unang ada pada songoni, olo, aku maafkan, tapi aku tidak bisa lupakan. Buat songoni. Berarti dope ipos-ipos na kan, tong dope di silohot. Alai dok makin dison, ayat 20 nomi, asa molo tarima samu unang mamar dosa, unang sanga mate mataniari, somit top rimas muna. Amanginang ini untuk kita semua. Ya, janganlah marah itu dipendam, disimpan berkepanjangan. Jangan dong lapatan, jangan dong gunana. Kalau orang menyimpan kepahitan, menyimpan kemarahan, menyimpan dendam dalam hatinya, itu membuat dia tidak senang, tidak bahagia. Susah ibana. Jadi jual mai, ulu disusah alani, ya karena dia tidak pernah mau melepaskan maaf kepada orang. HP ibana tongdo bersalah. Imana paduakon. Nanakin ayat 20 itu udut na dok unang pasiat tamu sibolis. Amang inang jepek dohatani ayat 20 piton. Jadi mulai tutudu kita hidup baru dalam kasih Kristus itu berarti unang ma tapasiat sibolisi. Unang ulu kita sibolison amang inang tasongoni ma. Janganlah unang ulu kita sibolison. Alanya ala sibolis dakya jolmaon. Dakya sibolis gabi jolmaon dah. Kita na ulu gabi sibolison. Jolma di kita. Aiseho bajol mau. Walau bahasa saya muruk ko si bulison imada. Molo pola jolma dirajai muruk gabi si bulison. Jadi mulai dok dison unang pasti tamu si bulis jangan biarkan
iblis itu merasuki atau menguasai hati kita. Unang pasti tamu sibulisi, unang dongan sibulisi, tapada uma sibulis di bagasan rohatta, di bagasan ngulutta. Dungi ayat namanya mute ayat 20 elu, ido kibana songonon akan amanakui ba unang mamanako, mulai mana. Ini artinya orang hidup baru itu adalah orang yang meninggalkan sifat-sifat lama. Jolma na baru ima, jolma nau manadikon, nang membolokon bako-bako narubi, bako-bako ni hajol mauna, hadagingonna. Karena itu dikatakan di sini ayat 28, isina manako, bau nawi manako, bamula-mula mana. Asa adong di mana? Jala asa adong bayanon na mangurupya kadongan nang kurangan. Jadi di pengotu hita, jolma na hidup baru adalah orang yang rajin bekerja. Dan kayak bagaimana kau membuat naso jambarna, molo burjudo ibana ringgasi mana mula-mula marhi di tanganna, dapat tanpa supasu ibana, jala adong mana nang bagionna sagionna mengurup ya kadongan na kurangan. Jadi asa burju asa ringgas kita mula-ulaon. Dungi ayat 20 sinakin hung apat orang taringoto pamangat tamangin da ya tapake ma pamangat tahun ya mengucapkan kata-kata berkatlah, janganlah kutuk. Kata-kata yang baiklah, jangan yang buruk. Kata-kata yang benar, jangan yang bohong. Alanya menginang tapake pamangat tahun. Ai dengan mulut kita memuji Tuhan, dengan mulut kita juga bisa menghujat Tuhan. Alani tajaga pamangat tahun, tajaga mata orom ma. Ido benai to pade batado pamangat tahun di bayadong ngingi songoni gudang na. Asadong pagarna, unang tor marlupu sasudi. Daw, asa nangit majo. Jolo nangit tapi kiri baru peta dok sudah honota. Jadi jaga ma pamangata. Ya janganlah kita ya harus ada kontrol dalam diri kita. Dungi ayatna tolbusana kidok dau masya kamu nasari tingni roha do muruk do rimas auma. Akauma na iko sipasidingot doi. Tapadau masya nasarohata sena sanggulu tahun akari tingni roha. Akam muruk rimas hata songgak-songgak dohot hisak-hisak songoni nasa hajahatoni. Alai ahamane kota hulaun. Di doa 32, alai gabe basar mahamu sama hamu. Aka para siroha masih sesandosa mahamu. Songon panisan di bata di dosa muna di bagasan Kristus Yesus. Tetapi hendaklah kamu ramah seorang terhadap yang lain. Penuh kasih mesra. Dan saling mengampuni. Sebagaimana Allah di dalam Kristus telah mengampuni kamu. Alana manginang di jo trup jamita tu hita asa adong nagabe bahal si pausur-surta ta'auhon matur hatabi. Unang lo jahita paturi dongan tapaturi durita tapaturi rohat taon. Jalan nagabe renungan di hita bohado tutudo nang hidup baru au di bagasan Tuhan Yesusi molo na tutudo au barang kotakas mata parohaon. Jalan kotakas mata parangihon. Ahado naik konta ulahon, ahado naik kosipasi di ngota. Asa tutu kita didok nagabe, jol mana mangulini baru. Di bagas sadarion kepada anak kami berdua ya, kepada Alika dan juga Margaret yang akan menerima baptisan kudus. Baptisan kudus dikatakan bahwa kalian menjadi milik Tuhan, menjadi anak Tuhan. Setelah kalian menerima baptisan kudus itu, kalian benar-benar menerima menjadi orang-orang yang telah lahir baru, hidup baru, manusia baru. Karena itu tinggalkan manusia lama. Tinggalkan segala dosa, kejahatan, kebiasaan-kebiasaan buruk. Tapi mulailah yang baik. Ya, Paulus menggambarkan hidup baru itu sama seperti gambaran metamorfose ya, kupu-kupu. Roma 12 ayat 2. Tetapi janganlah kamu serupa dengan dunia ini, tetapi berubahlah oleh pembaharuan budimu. Nyatakanlah bahwa kalian benar-benar adalah orang-orang yang telah percaya, orang-orang telah menerima baptisan dari Tuhan, yang telah menjadi manusia baru, lahir baru, hidup baru itu. Tinggalkan segala dosa, segala kejahatan, segala kekurangan, sifat-sifat lama itu. Jadi hidup baru. Sama seperti kiasan metamorfose itu ya. Jadi kupu-kupu itu kan prosesnya kan begitu. Dari telur, nanti dia menjadi kepompong. Ya jelek ya, telurnya itu juga biasanya tempat yang agak-agak lembab, agak gelap. Kemudian jadi kepompong jelek. Tapi lihat, setelah dia melewati proses itu,
dia akan menjadi kupu-kupu. Kupu-kupu yang indah. Kupu-kupu itu tidak pernah kembali lagi ke tempat yang kotor, yang gelap, tidak. Kupu-kupu itu akan mencari tempat yang terang, tempat yang terbuka. Jadi itulah proses hidup kita. Bahwa kalian sungguh-sungguh telah menjadi anak-anak Tuhan melalui baptisan kudus nanti. Amin. Mari kita berdoa. Mulai tema Tuhan di bata Jehovah di pasahat roh nabi di manogotot Tuhan. Ali Tuhan di pengoto kami Tuhan marhiti-hiti hatam. Pabuan nang tutusi tutu kami Tuhan. Sudedo kami Tuhan naung gebe jol mane baru. Marhiti-hiti pandidio na badia na hujolo kami. Alin Tuhan di bata Jehovah. Paingot kami Tuhan. Ajari kami. Pargugo kami Tuhan. Asabuhi kami Tuhan. Pataridakon jol mane barui di bagasang gulo nami siap hari. Marhiti-hiti parangin nami. Tuhan di bata Jehovah. Takas boto kami Tuhan. Jol mana gali kami Tuhan. Jol mana perdosa kami. Dang tarbek kami Tuhan. Boy mangulakon hatami. Jala pataridakon gulne bari Tuhan. Molo mangasang gugo nami. Diri nami manang pikiran nami. Ale marhiti-hiti hatam. Marhiti-hiti tod di perbadia Tuhan. Posrohan nami Tuhan. Boy kami. La pataridakoni. Lako mamaranya Tuhan. Di gulo nami siap hari. Asa tutu situ Tuhan. Gabi jol mane baru kami di bagasang ulo nami. Tuhan di bata Jehovah, pasu-pasu mahatam, nakubigi kami di bagasan manuguton. Soalnya Tuhan di bagasan tike Tuhan, Tuhan pasato nami sudah nasang ulo nami. Koma Tuhan, natoktong, mandongani kami, mangurupi kami, mamasu-masu kami, manggonggom kami Tuhan. Pasu-pasu kami Tuhan, ganup merasada-sada. Pasu-pasu kami ganup merasasaripe. Pasu-pasu sudah ruas ni huriam. Pasu-pasu nang sudia ka naposom na marhobas na mamilih guguna di tengah-tengah ni huriam. Soalnya Tuhan pasu-pasu Tuhan nakadongan nami na mandohoti acara ibadah parmingguan nami di Manogoton secara live streaming di inganan sida ganup mersada-sada. Ale Tuhan di bata Jehovah nang di bagasan tike Tuhan Tuhan pasato nami Tuhan. Secara khusus to ka anak nami dua boro ni huriam na naing majalo padin nama dia nama gudang Tuhan sepahot ma hapor sida asa tutu na si Tuhan nagabi anak komu asa tutu na si Tuhan mengalami hidup baru marhiti-hiti parangena sida songone Tuhan Tuhan pasato nami nang di aka anak do boru ni huriam Erik Pasaribu dohot Priska Huta Barat naneng majalo pasu-pasu pardonga saripion di hari 31 Agustus 2024 naneng ro Tuhan pasu-pasu masaka perbogason ni anak dot bolu ni huriam. Koma Tuhan na pasadahon holong ni rohana sida. Pahoton haporson sida. Asa buena si Tuhan mamuka perdongan saripona sida. Geberipe na martua jala ripe na biar midaho. Songon Tuhan Tuhan pasoton nami. Nang secara khusus Tuhan dibagas sadarion. Nang patupon nami Tuhan. Ima dinalaho papungu pilih nami. Songon dalam nami Tuhan madop mauliate nang tangiang nami di keluarga. Nanti ko na posom amang sintuare faim pakpahan diakat tikina salpu. Tuhan takas do Tuhan huhamolata nami Tuhan. Sudah nasa pakobasan na posom taga ningguluna. Jala di bagasan sadar Tuhan na papungon nami Tuhan pilihan nami. Ima Tuhan dalam nami na madop mauliate. Jala dalam nami Tuhan manangnya kong keluarga na tinadikon ni na posom. Atau ukap rohan nami Tuhan mangaleu senasag rohan nami Tuhan songon dalam nami parhitin tang yang nami tu keluarga na di bagasan habot ni roha songon Tuhan Tuhan ang pasoto nami Tuhan ima akaruas ni huriam Tuhan na mendaftar do na pida do akaruas ni huriam Tuhan na gabi ruas barguri tonga-tonga ni huriam paso-paso ma Tuhan sekedia akaruas ni huriam asa toktong gabi ruas na mangulu na sida di bagasan ngulon si Ganupari. Soalnya Tuhan nang di bagasan tiki Tuhan hutangi kami Tuhan naka ruas ni huriam nang sudi kami Tuhan lumabi ka ruas Tuhan na di bagasan parsahiton na tongon dirawat Tuhan di rumah sakit di tongan ni bagas manang di tongan-tongan ni parmingon nami Tuhan. Secara khusus Tuhan dia kadongan nami hutangi kami Tuhan ama nami amang ucok si tompul naung namar sahid jalan nunga menjalani operasi 2 kali.
Tuhan di bata Jehovah tatap ma Tuhan sudia karuasmu na di bagasan para sahiton di bagasan hagalun pamatang nasida. Sai surdu kama Tuhan tanganmu na guk kuasa Tuhan. Jala pergugui Tuhan aka pangubati pasu-pasu aka ubat na pinangan nasida. Anggia Tuhan gabi dalam perhitian hama manusahi da sikop siya ko Tuhan. Songon Tuhan hutangyo kami Tuhan na karuas ni huriam na marlas ni roha na merayakan ulang tahun hati tubuh nasida. Toktong ma Tuhan tabay gajang ni umur las ni roha nasida. Songonya ka ruas ni Tuhan na marlas ni roha maringot ari pesta perkawinan nasida. Saya tabay Tuhan dami na sumurong las ni roha do pasu-pasu di tonga-tonga ni pardongan saripeo nasida. Songonya Tuhan Tuhan ang pasato nami nang sudia ka program di tonga-tonga ni huriam. Lumabi ka program kegiatan-kegiatan pelayanan di tengah-tengah ni huriam nang program kegiatan dalam rangka tahun okumene inklusif na mardalan. Pasu-pasu ma Tuhan asa mardalan dengan saluhutna tau puji-pujian hasangapon di guarmu. Nang setokin hari Tuhan melutu mardo musirak kami anon siantongan di bagas corom todima Tuhan namandongani jala mamasu-masu hami. Amin. Tapuji Tuhan ta, mari dihita tapasa mapiliatan apa duahon. Dohot amplop khusus tu keluarga ni situata. Tuhan Yesus membunuh sungguh dan mulia biru
Sonari masuk meja tu acara sakramen padi na begodang tu anak kota na dua. Tapuji Tuhata mari dihitas yang nomor 610 sada. Asi nirohani Tuhata Yesus Kristus, dohot holong niroha debata ama, dohot parsauran todi porbadiaima mandongani hamu. Amin. Hamu akan napinar hamau debata, nunga dijako kamu hatane debata, napinudahan tu hamu. Tamado madok mauliate hamu tu debata, sian nasa rohamuna, ala nisude asi dohot holong nirohana tu hamu. Ai diboto hamu nuaing, dang pola be mago hamu ala ni dosa muna, molo porsia hamu di pakokopon ni Tuhan Yesus Kristus. Atong tibangi hamu ma di bagasan rohamuna, na ulo do hamu nuaing manadikon sudi dosa, huhud manghihuton hatani debata tujuluanon, dung tardidi hamu anon, tanda ni parpadan muna do itu debata, na ulo do ibana manesa dosa muna saluhutna, jala mangalehon gogo tu hamu, mangalo sibolis dohot nasa dosa, gabi partohap mahamu dihanguluan nasa leleng ni lelengna. Martangi yang mahita, ali amanami na di Banua Ginjang, di dahodo aka donganon nanaing tardidi, di bereng hodo tu bagasan rohana sida, jala di boto hodo, manang naburju rohana sida, manang si paula-ula, asima roham, say pargugoy manasida, asalam diboto nasida manggotapon nasaroha dohot pangalahon nasoture. Ali Tuhan Yesus say sesa masaluhut dosa nasida marhite-hite mudarmu. Suruh maton diporbadiai turoha nasida be. Asa tarhanguluhon nasida haporsiaw nasitongi saliling di tanaon. Jala masuk sugut tu Banua Ginjang. Amin. Tangyo kamu ajolo hatani Tuhan Yesus na didokna dinalaho manaik tu Banua Ginjang tu ibana. Nunga sahat tuau nasa huaso na di Banua Ginjang dohot na ditanoon. Lau mahamu podai hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan goare debata ama anak dohoton di porbadia. Manangise na porsia jala tardidi dapotan hanguluado. Alaina so porsia hona uhum sugut. Ope hupamanat hami manuaing haporsya muna asa dibege huria na pungunuaing dison. Takasma alusia hamu hata sukun-sukunon. Na parjolo. Di parhatu turohamdo pardosa hosian hatu tubum dohosian pangalosim di patik ne debata alusna di parhatu turohakudo. 2. BH diarsakon rohamdo sudi dosa nanyulam na salauni alusna
diarsakon rohaku do. Tolu, na olo do manggota pon sian roham nasa dosa dohot pambahenan na soture na selaun alusna na olo doa. Opat, di parhatutu roham do Tuhan Yesus Kristus rotu tanaon jalamate di hau pinarsilang asa malua hita sian dosa do sian gonggoman ni sibulisi alusna di parhatutu rohaku do. 5, na olo do horinggas marsar tu debata asa gai beruas na mangulu ni huria Kristen Protestan maka tidakon haporsiau na sitongi alusna na olo doa. Onom, atong hati dako kauma hata haporsiau tai rap mahamu madok. Pitu, olo doho didion tu bagasan ni nahina porsia muna alusna ulo. Silakan datang satu-satu ke depan. Ale Alika Josephine Margaret Hutapea. Hudidi mau tu bagasan goar ni debata ama. Do tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni tondi porbadia. Amin. Sajiramoti debata maho di hababongot mon tu bagasan harajona rodi saliling nililingna. Amin. Ale Margaret Verlita Evelyn Marpaung. Hudi di maho tu bagasan goar di bata ama. Do tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni tondi porbadia. Amin. Sajiramu ti di bata maho di hababongot mon tu bagasan harajonna rodi saliling nililingna. Amin. Martangnya mehita, ali Tuhan dibata amanami nama rasi rohai, nama dok mauliate dohami nuaing tuho, ala naung di jaloho aka dongan namion, gabe anakonmu, marhiti-hiti padidion nabadiai, asima roham, say pahot mahaporsyon nasida, asa dohot parangnya nasida, mamuji guarmu nabadiai, asa unang mago nanggo sada siya nasida, alai asa sah nasida sugud, Tuhan uluan nasorasida marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Jong kita menginang los mari dihita.
angya kon ma piliata ale debata amana mina di banua ginjang hodo hararwani saluhut si lehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus hupasat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparasya kami pilihanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mituhami asalam gir-gir kami madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua ginjang, say pinabadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham, di banua tongaon, songon na di banua ginjang. Lehon matuhami sadarion, hanguluan siap hari. Sesa madosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan, namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu, jala jeramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon de batama buhina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon de batama buhina tuho, jala di pasar honma damena tutodim.